Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Налук службинчи кӑтартусем тӑрӑх республикӑра миллионерсен шучӗ ӳснӗ. Хушма вырӑнсем тата уйрӑм ҫын уҫнӑ ача сачӗсем. Ача садӗнчи черет чакса пырать. Приватизаци тапхӑрӗ вӗҫлениччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Тӳлевсӗр приватизаци тапхӑрӗ вӗҫлениччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Анчах ҫав-ҫавах халӑхӑн ку енӗпе татса паман ыйту чылай. Пурӑнмалли ҫурт-йӗре тӳлевсӗр приватизаци тӑвас тесен кӑҫалхи мартӑн пӗрремӗшӗччен техника инвентаризацийӗн бюровне ҫитсе заявлени памалла. Халӑх яланхиллех нумай ӗҫе юлашки вӑхӑтчен тӑсма юратнине БТИ умӗнчи черетсем лайӑх ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫынсен умне ҫак кунсенче сасартӑк тухса тӑма пултаракан приватизаци ыйтӑвӗсене татса памашкӑн ыран, февралӗн 13-мӗшӗнче, Раҫҫей Президенчӗн йышӑну пӳлӗмӗнче хӗрӳ телефон линийӗ ӗҫлет. Шӑнкӑравсене 14 сехетрен тытӑнса 17 сехетчен 39, 36, 81 номерпе йышӑнаҫҫӗ. Сирӗн ыйтӑвӑрсене Росреестрӑн Чӑваш Енри управленийӗн пай пуҫлӑхӗ Эльби Николаева хуравлать. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗ тӗлне Чӑваш Енре виҫӗ ҫултан аслӑрах пур ачана садикпе тивӗҫтермелле. Ҫавна май халӗ чылай ҫӗрте ҫӗнӗ садиксем хӑпартаҫҫӗ, киввисене тӗпрен юсаса хута яраҫҫӗ. Черет уйрӑмах Шупашкар хулинче вӑрӑм. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртме май пулӗ-и? Кун пирки паян хула администрацийӗнче калаҫрӗҫ. Паян тӗп хулара 21 пин ачана садик кирлӗ. Вӗсен шутӗнче 11 пинӗшӗ ҫулталӑк ҫурӑна ҫитмен-ха. Вуннӑшӗ ҫулталӑк ҫурӑран пуҫласа виҫӗ ҫулчченхисем, 300 ытла ача виҫӗ ҫултан аслӑраххисем. Чи малтан виҫӗ ҫула ҫитнисене вырнаҫтармалла. Ҫак тӗллевпе Шупашкар хула администрацийӗ садиксенче хушма ушкӑнсем уҫать. Уйрӑм ҫын тытса тӑракан садиксем хута кайни те пысӑк пулӑшу. Ҫавна пула Шупашкарти садиксем 1400 ачана йышӑнма пултараҫҫӗ. Санпин требованисем тетпӗр-ха ӗнтӗ эпир ӑна илес пулсассӑн, ҫав ҫӗнӗ нормативлӑ енсене пӑхса тухсассӑн, чӑнласах та май пулчӗ ҫак вырӑнсене тупса палӑртмашкӑн. Вӗсене валли лайӑх тӗплӗ вырӑнсем, выртса канмалли вырӑнсем, паллах ӗнтӗ вӗрентӳ уйрӑмсене палӑртса хӑвармалла тата тумтир ҫапмалли вырӑнсене те. Кӑҫал Шупашкарта тӑватӑ садик хута каймалла. Вӗсем пӗтӗмпе 14 ушкӑн йышӑнма пултарӗҫ. Ҫитес ҫул тӗп хулара виҫӗ ҫӗнӗ садик хута ярӗҫ, тепӗр иккӗшне тӗпрен юсаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Шупашкарта сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе социаллӑ пулӑшу программине хатӗрленӗ. Ҫулталӑк ҫурӑран пуҫласа ача виҫӗ ҫула ҫитиччен ҫемьене хушма укҫа тӳлеҫҫӗ. Паянхи куна вӑл 4030 тенкӗпе танлашать. Кӑҫалхи январь уйӑхӗнче ку укҫана 3200 ытла шӑпӑрлан илнӗ. Апрелӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ку цифра чакӗ. Пӗтӗмпе 2000 яхӑн ҫын юлӗ. Кашни ача валли чӑнласах та вӑл ҫак вырӑнсем уйрӑмӑн тупса палӑртни вӑл пӗлтерет, чӑнласах та ҫак саккун енчен ҫак вырӑнсене хӑш-пӗр ачасен, ашшӗ-амӑшӗсен ӗҫӗсене нихӑшӗнчен те кӳрентермен. Воспитательсен вӑтам ӗҫ укҫине 12 800 тенкӗне ҫитернӗ. Кӑҫал кашни кварталта ӳстерме палӑртнӑ. Ҫавна май садиксенче воспитательсем ҫителӗклӗ пуласса шанас килет. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Чӑваш Енре миллионерсен йышӗ ӳссе пырать. Ҫакӑ патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансен, бизнесменсен декларацийӗнчен курӑнать. Федерацин налук службин Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ултӑ пине яхӑн ҫын хӑйӗн тупӑшне кӑтартма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Республикӑра пурӑнакан 146 ҫын пӗр миллион тенкӗ ытла ӗҫлесе илни паллӑ. Налук инспекцийӗсем кӑҫал иртнӗ ҫулхинчен 26% ытларах деклараци йышӑннӑ. Сӑмах май, пирӗн ҫӗршывра тӗнчери вӑтам кӑтартупа танлаштарсан ҫӗрме пуянсен шучӗ пысӑк хӑвӑртлӑхпа ӳсет. Ҫапах Китайпа Индие ҫитеймест-ха. Статистика тӑрӑх, Раҫҫейри 35 пине яхӑн ҫыннӑн ҫулталӑкри тупӑшӗ миллионран иртет. Вӗсем уйрӑмах Раҫҫейӗн тӗп хулинче, Мускав, Самар облаҫӗсенче тата Ханты-Манси автономи тӑрӑхӗнче йышлӑ. Суту-илӳре, промышленноҫра вӑй хураҫҫӗ. Чӑваш Енре 2010-мӗш ҫулта 1606 миллионера шута илнӗ. Тепӗр ҫул вара тата 693 ҫын хушӑннӑ. Шупашкарти улттӑмӗш колонири 21 ҫулти ҫамрӑк хӑйпе пӗрле ларакана вӗлерме хӑтланнӑ. Хӑй ӑсталанӑ шӗвӗр япалапа арҫынна мӑйӗнчен чикнӗ. Чӑваш Республикин прокуратури пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫ-пуҫ февралӗн 8-мӗшӗнче ирхи 4 сехетре пулса иртнӗ. Пӗр колонире юсанакан икӗ ҫамрӑк пӗр чӗлхе тупайман. 21 ҫулти ҫамрӑкӑн пуҫӗнче усал шухӑш явӑннӑ. Айӑпланнӑскерсем ҫывӑрма выртсан хӑй ӑсталанӑ шӗвӗр япалапа чиксе вӗлерме шутланӑ. Колонире видеокамера пулни преступление тӳрех уҫӑмлатма май панӑ. 29 ҫулти арҫынна пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ панӑ, вӑл чӗрӗ юлнӑ. Тӗрмере ӗҫлекенсем хӑйсен обязанноҫӗсене йӗркеллӗ пурнӑҫлайман, ҫавӑн пирки прокуратура колони пуҫлӑхне представлени ярса панӑ. Шӗвӗр пластинӑна 21 ҫулти ҫамрӑк хӑй ӑсталанӑ мӗнле майпа хальлӗхе паллӑ мар. Кун пирки тӗрӗслев пырать. Чӑваш Енӗн экономика наукинче хӑй вӑхӑтӗнче пысӑк тӳпе хывнӑ Лев Кураков ӑсчаха Пӗтӗм тӗнчери социаллӑ гуманизм академине ертсе пыма шаннӑ. Мускавра Пӗтӗм тӗнчери социаллӑ гуманизм академийӗ тинтерех йӗркеленнӗ. Ҫӗнӗ академи ҫын пурнӑҫӗн пахалӑхне лайӑхлатас ыйтусене тишкерет. Пӗрлӗхри ӑсчахсен тӗп тӗллевӗ – этем ӑс-хакӑлне пуянлатасси, ҫын сывлӑхне ҫирӗплетесси, ӑна ытлӑ-ҫитлӗ пурӑнмалли майсем туса парасси. Академие ертсе пымашкӑн пирӗн сумлӑ ентешӗмӗре, экономика ӑслӑлӑхӗсен докторне, Раҫҫей вӗрентӳ академийӗн академикне Лев Куракова шанса пачӗҫ. Чӑваш Республикинче пиллӗкмӗш хут Ӑраскал ҫӑлтӑрӗ литература конкурсӗ иртрӗ. Фантастикӑллӑ хайлавсем ҫыракансене Красноармейскинчи шкулта чысларӗҫ. «Ӑраскал ҫӑлтӑрӗ» конкурса Чӑваш халӑх сайчӗн тӗп администраторӗ Николай Плотников йӗркелесе янӑ. Унта фантастикӑллӑ хайлавсем ҫыракансем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут иртрӗ вӑл. Кӑҫалхи литература ӑмӑртӑвӗ мана мӗнпе асра юлчӗ? Чылай ярса панӑ хайлав пичете юрӑхлӑ. Ҫапла май ӗнтӗ кӑҫалхи литература конкурсӗпе пӗлтӗрхинчи литература конкурсне ярса панӑ ӗҫсене пӗрле пухса кӑҫал кӗнеке кӑларас шухӑшлӑха эпир. Йӗркелӳҫӗсем тата хаклакансем патне республикӑри кашни район шкулӗнчен ятарлӑ тематикӑллӑ хайлавсем, калавсем тата сӑвӑсем килнӗ. Красноармейски шкулӗнче вӗренекенсем уйрӑмах хастар пулнӑ, ҫавӑнпа конкурса кунта пӗтӗмлетме шутланӑ та. Эпӗ паян питӗ хавас республика шкулӗсенчи чи пултаруллӑ ачасемпе курса калаҫма. Паллах, пултарулӑха аталантарасси вӑл шкултах пуҫланать. Кашни шкултах е кружок, е вӗренӳ пӗрлешӗвӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Унта ачасем хӑйсен ӑсталӑхне, пултарулӑхне аталантараҫҫӗ. Пирӗн шкулта та Кӑмӑл вӗренӳ пӗрлешӗвӗ 10 ҫул хушши ӗҫлет. Ҫак 10 ҫул хушшинче нумай шкул ачи хӑйӗн сӑвӑ ҫырас ӑсталӑхне, тӗрлӗрен конкурссенче тухса хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартас ӗҫре питӗ пысӑк ҫитӗнӳсем турӗ. Диана Майоровӑпа Катя Ильина та ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче. Вӑтанчӑк та сӑпайлӑ хӗрсен кӑмӑлӗ тӗнче уҫлӑхӗ пек сарлака. Вӗсен пуҫӗнче пин-пин ҫутӑ шухӑш. Эпӗ ҫак хайлава питӗ чунтан ҫыртӑм. Конкурса хутшӑнма мана питӗ хытӑ килӗшрӗ. Эпир шкул ачисемпе ҫак пирӗн Николай Плотников ертсе пыракан фантастика конкурсӗсене мӗн пуҫланӑранпах хутшӑнса. Нумай чухне вырӑнсем йышӑнса. Кӑҫалхи Раскал ҫӑлтӑрӗ конкурса та хаваспах хутшӑнтӑмӑр. Ҫак конкурса йӗркелесе пынӑшӑн чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Малашне те ҫирӗп сывлӑхлӑ пулма татах та татах ытларах конкурссем ирттерме сӗнетпӗр. Тавах сире. Ҫӗнтерӳҫӗсене Хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Унсӑр пуҫне вӗсен хайлавӗсем уйрӑм кӗнекене пичетленсе тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Олег Цыпленков. Чӑвашсен паллӑ композиторӗ Филипп Лукин ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ май Красноармейски районӗнче 2013 ҫула унӑн ҫулталӑкӗ тесе пӗлтернӗ. Ҫавна май Трак енре СССР патшалӑх премийӗн лауреатне, Раҫҫей халӑх артистне халалланӑ нумай мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Уйӑх пуҫламӑшӗнче Чатукассинче Филипп Лукин музейӗнче мухтавлӑ музыкҫӑн асӑну каҫӗ иртнӗ. Ҫак кунсенче вара Красноармейскинчи информаципе культура центрӗнче вӑл 100 ҫул ҫитнине халалланӑ ҫулталӑка савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Уявра Филипп Миронович юррисене Красноармейскинчи газ уҫлакан Заволжски станцийӗнчи ветерансен хорӗсем, Чатукассинчи, Кӗҫӗн Шетмӗри, Карайри, Мӑн Шетмӗри, Пикшикри, Упири, Алманчри пултарулӑх ушкӑнӗсем шӑрантарчӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫ ялӗнче Владимир Семенов парнисене ҫӗнсе илессишӗн ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. 13-мӗш хут йӗркелекен турнир пӗр вӑхӑт Шупашкарта, унтан Патӑрьелӗнче тӗпленнӗ. Халӗ каллех хӑйӗн малтанхи вырӑнне таврӑнчӗ. Медальсемпе кубоксемшӗн Чӗмпӗр, Мускав, Мордови тата чӑваш спортсменӗсем тупӑшрӗҫ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тренерӗн, Раҫҫей спорт мастерӗн Владимир Семеновӑн спортри ҫитӗнӗвӗсем шӑп ҫакӑнта пуҫланнӑ. 1974 ҫулта Аслӑ Арапуҫ шкулне ҫӗнӗ физкультура учителӗ килнӗ. Ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен секцине йӗркелеме шутланӑ вӑл. Ну, хам, наверное, чухне вӗсене палласа пӗтермен ачасене, хам коридорпа пынӑ чухне ӑна тӗл пултӑм, и все. И вара ӗнтӗ калаҫса калтӑмӑр. Вӑл мана пулӑшрӗ йӗркелеме ачасене пуҫтарчӗ. И ҫавӑн пек эпир сентябрь уйӑхӗнче пуҫласа ятӑмӑр иртнӗ майпа кӗрешессипе. Владимир Семенов хӑй тренер пулса ӗҫленӗ тапхӑрта 40 спорт мастерӗ хатӗрленӗ. Ун вӗренекенсем спортра та, политикӑра та, вӑй тытӑмӗсенче те тӑрӑшаҫҫӗ. Апла пулин те хӑйсен вӗрентекен турнирне кашнинчех килме тӑрӑшаҫҫӗ. Ӑмӑрту 2002 ҫултанпа иртет. Шӑпах ун чухне Аслӑ Арапуҫӗнче шкул, унпа пӗрле вара спортзал хута кайнӑ. Пирӗн Патӑрьел ҫӗрӗ ҫинче ирӗклӗ майпа кӗрешекенни яланах ҫӳлти шайра пулнӑ. Пирӗн ӑста кӗрешекенсем унччен те пулнӑ, ӗлӗкех те пулнӑ. Вӗсенчен пӗри тӗнче класлӑ спорт мар Тазетдинов Минсаид. Ҫавӑн пекех пур пирӗн Эльза Тазетдинова. Вӑл пирӗн халь Раҫҫей пӗрлештернӗ командинче кӗрешет, Европа чемпионӗ, Раҫҫей чемпионӗ. Тата ҫамрӑккисем нумай пирӗн. Вӗсенчен эпир шанса тӑратпӑр. Пӗлтӗр Мордови Республикинче, Саранск хулинче пирӗн ҫак ял хӗрачи Ксения Горшкова пӗрремӗш вырӑн тухма пултарчӗ. Шанса тӑратпӑр, тепӗр ҫул та тата виҫӗ ҫулта та тата нумай ҫултан та ҫакӑнта ҫакӑн пек ӑста кӗрешекенсем нумай пулаҫҫӗ тесе. 13-мӗш турнира Владимир Семенов 55 ҫул тултарнине халалланӑ. Ӑна саламлама тата спортсменсене хавхалантарма Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов, ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе тӑватӑ хут тӗнче чемпионӗ Сергей Корнилаев, Европа чемпионачӗн призерӗ Иван Григорьев, спорт министрӗ Сергей Мельников, район пуҫлӑхӗсем, республикӑри тата кӳршӗ регионсенчи тренерсем килсе ҫитнӗ. Владимир Семенов ӑста тренер ҫеҫ мар, ӑмӑртусен ӑста йӗркелӳҫи пулнине те палӑртрӗҫ вӗсем. Унпа эпир тахҫантанпах туслӑ пурӑнатпӑр. Эпӗ Кӗтерни хулинче пурӑннӑ чух вӑл пынӑччӗ пирӗн пата хӑнана. Вот. Пулӑшнӑччӗ пирӗн патра турнир ирттермешкӗн ҫак ҫамрӑк ачасене пухса. Вот. Кайран эпир пиччепе иксӗмӗр хамӑр турнира ирттерме тытӑнтӑмӑр. Кавир ҫине 200 ытла спортсмен тухрӗ. Парнесемпе медальсен пӗр пайӗ Аслӑ Арапуҫ ачисене тивӗҫрӗ. Вун-вун ҫул каялла пуҫарнӑ йӑлана паян та тытса пыраҫҫӗ кунта. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Надежда Яковлева, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.